Damus unu, aporrimus unu gràscias mannu a su retore chi nos at permissu de fagher custu abboju inoghe in s'Aula Magna, dende sa dignidade chi devit a sa limba sarda e porrimus gràscias finas a totu sos amantiosos de sa limba nostra chi sunt bennidos finas dae atesu, dae Casteddu, dae sa provìncia 'e Nùgoro e cumpanzia bella e incomintzamus custu abboju dende sa peràula a Joyce Matu. Salude a totus, deo bos depo depo torrare gràssias a su retore e a su sòtziu Majolu, aiat crètiu insomma in custa in custu atòbiu e credet cada annu in atòbios gai. Deo iscusademi po su sardu ammisturau apo a pònnere poite Cumprendo chi su limbazu meu no est fàcile a cumprèndere pro totu cantos, duncas a cando potzo li ponzo sa Q e sa G in ube in ube cheret, cando non ch'arrennescio est pròpriu non so acostumada comente sos mannos a allegare in limba e no in limbazu, a dolu mannu nois semus crèscios pesados naimus in italianu e duncas tenimus galu problemas mannos a allegare bene d'una limba po totus. Tando, craramente deo so inoghe comente operadora de sa limba, comente rapresentante puru de sa provìntzia de Nuoro, paris cun un'àteru collega chi rapresentat puru de sa provìntzia de Ozastra, ma comente operadore de sa limba in iscola, in intro de s'iscola. Apo a batire, cioè apo batiu duos esèmpios po, poite tenimus pagu tempus, ca semus in meda, E craramente so innoe poite credo in s'imparu de su sardu, po s'imparu de su sardu, comente at chertziu nàrrere su sotziu Majolu, e credo meda in su fatu chi puru si giughimus sa Carta Europea, s'ONU, sa Costitutzione italiana, totu cantu, sos baterotoduos, sa leze bintises e gai sighinde, chi amparan su sardu, chi amparan sas minorias de sas limbas o sas limbas de minoria, galu oje naimos, puru si sa Costitutzione, po narrer s'articulu ses de sa Costitutzione est de su barantotto, galu oje juimus dificoltade a imparare su sardu in s'iscola e in s'universidade e galu oje sa resistèntzia prus manna est in s'iscola e in s'universidade. E sa sotziedade no est impregnada, naimos, de sardu, comente de italianu, comente de inglesu e gai sighinde, però est custa s'istrada a beru, sa carrera chi si depet sighire, cioè o totu sa sotziedade allegat e iscriet e lezet e insomma circolat sa limba in cada si siat manera, o si nono non non podimos, cioè puru su Su triballu fatu in iscola chi est semper triballu de progetu e mai triballu curriculare, si non carchi ecetzione, ma propriu carchi ecetzione, est semper, abarrat semper in unu cuzone. Tando sas dificoltades prus mannas, naimus, deo apo incumentzadu deg'annos faet a triballare cun su sardu in iscola, E duncas sa prima dificultade chi amus tentu fut sa de no àere una norma iscrita, sa norma iscrita est sa base po totus, no? O de no àere una una limba, cioè fut su logudoresu po nois, po un'àteru est un'àtera cosa, però su logudoresu est semper una divisione polìtica, no est una divisione de nàrrere ecco custa est una limba o unu tipu de limba, est s'impreu de sa poesia però de ue non de ue non non nch'isupavamus e duncas b'est istètiu carchi una proposta, lsu, limba 'e mesania, lsc e gai sighinde, e su triballu chi apo fatu deo est semper su chi apo connotu dae sos mannos, poite sos pastores de bidda mia m'an imparau chi cando Calavan a Campidanu si depian fagher cumprèndere, duncas depian chistionare pròpiu in limba comente fui naende prima, e craramente su duamizasete pagu prus a mancu carchi cosa l'apo pigada de de sa lsc, Limba Sarda Comuna, però non bi furin galu regulas precisas, non bi fut galu glossàriu, insomma mancavat unu muntone de de una norma pròpriu. unu istandard, quindi una codificatzione a cumone po pòdere triballare in ghentina, naimos, no in tinu, comente si tocat. E duncas sa prima sa prima dificoltade, naimos, de s'imparu de su sardu in iscola, puru po sos maistros, est su fatu de su o fut sa sa mancantzia de sa norma iscrita. Sa segunda, su materiale didàticu. Ite cheret nàrrere? Cheret nàrrere chi zente che a che a mene depet imbentare, no? Materiale didàticu, cioè como b'est Pinnacate, Maria Teresa Pinnacate inoghe chi at triballau meda in pitzu, ma fortzis est pròpriu una de sas pagas, zente comente a mene depet pròpriu imbentare, naimos, slide, imbentare libros, imbentare comente si mutit Insomma, cada si siat materiale didàticu, poite non b'est. Ecco, su sa manera po imparare su sardu oje in iscola, sigomente nois non semus maistros de ruolu e duncas depimus intrare indrainto de unu progetu cun d'unu maistru de ruolu e duncas depimus caere bintibater'oras ebbia e duncas torramus a cuddu cuzone e totu cantu, ite sutzedet? Chi nois non non giughimus materiale didàticu, poite non b'est s'imparu pròpriu de sa limba sarda, e b'est custu imparu cun su mètodu CLIL, si mutit, ite depimus fàghere? Imparare a sos pitzinnos s'istòria, sa geografia o su chi podimus cun cun sa limba, andat bene? Duncas apo a nàrrere imbentos goi sunt una no una dificultade manna, però sunt cosas chi chi si depent fàghere. Deo no essende insegnante de ruolu e non b'essende su sardu curriculare in iscola comente narat sa Costitutzione, comente narat sa bater oto duos, non tenzo su manualeddu, non lu non lu jutzo, mi lu depo imbentare. Su manuale de istoria po nàrrere non lu tenzo, su manuale de grammatica non lu tenzo, su manuale de de sa limba non lu tenzo, mi lu depo imbentare. E duncas ite cheret nàrrere? Chi su triballu meu est, cioè, a bàtero bortas, a oto bortas, poite a beru b'est una chirca de materiale, custu, s'àteru e gai sighinde. E b'est puru su fatu, tantas bortas, po sa formatzione chi giughimus nois, chi semus meda formados in s'istòria e s'antropologia de sa Sardigna, tantas bortas andamus a nos o naimos nos iscontrare cun cun sos manuales chi a bortas contan puru faulas, cioè semus chistionande de po narrer de sa limba italiana chistionan de de natzione su milletreghentos, cioè semus chistionande propriu de de faulas mannas chi naen sos libros. Comente comente bos naen chi non b'est, ecco, custu est su sa Santa Ranza, la muto deo, no, cioè non tenimus illustratziones, non tenimus nudda, depimus andare a in internet iscarrigare sas sas màgines de sas pinturas rupestres o de àteru o essin male, custas sunt totu sas dificultades e su s'impilicru nos depimus pigare po pòdere imparare tendiscio istòria in sardu in iscola. Torrare a ispiegare s'istòria, la torrare a ispiegare, poite l'ispiegare in s'iscritura no est ebbia s'iscritura latina e s'iscritura greca, sa chi amus imparadu nois, ma mancari sas pinturas rupestres o s'istele de Nora o àteru, curin unu tipu de de iscritura. B'est totu unu un'àteru mundu, naimos, chi s'operadore de sa limba e de sa cultura sarda depet afrontare, depet bogare a campu po pòdere fàghere unu triballu in ghentina, rispetosu e de dignidade puru. Àtera Àtera àteru esèmpiu, naimos, o amus tentu, est su triballu fortzis prus mannu, non ca apo triballau deo, ma at triballau puru àtera zente. puru àtera zente indrainto, o àndalas de imparu intra sa limba e sa cultura sarda. Custu fiat unu triballu fatu in tres annos, bi furin binti retas in binti binti iscolas in rete, e at triballadu puru carchi operadora po un'annu collega mia chi est inoghe, e bi furin iscolas de Campidanu e iscolas de Barbagia e gai sighinde, de de Marghine, insomma de totue. E sempre su problema de su limbazu e de sa limba. Inoghe sos pitzinnos an a triballare in una manera a beru manna. Ite amus fatu in custu triballu? Prima 'e totu unu muntone de de triballu in pitzu de sa traditzione populare, de sa, comente a sempre, no, poite De in sardu si chistionat sempre de traditzione populare, de cosas antigas e mancari mai de de modernidade, de matematica e gai sighinde, però cussu puru cheret fatu poite si nono non si bogat a campu s'istoria, est sempre istetia cucuzada che a sa che a sa limba no. E ite amus fatu, tando deo po narrere personalmente apo fatu totu sa bortadura apo sighiu sos pitzinnos dae su primu A s'ùrtimu annu apo fatu totu sa bortadura in sardu de su sito, apo dèpiu rispetare po una chistione de comente la mutimus, campanilismo, o si nono po prus de àteru po sarbare, naimus, su chi bi fiat de de sa limba galu, apo dèpiu triballare in limba e in limbazos, cheret nàrrere sende de de sa Barbagia de Ollolai, naimus Avio fatu un'istùdiu in pitzu de su colpo de glòtide, de sa fricativa velare sorda e gai sighinde, e tando apo pòtziu rispettare Tendi Orgòsolo, Ulìana, totu sas biddas chi giughian naimus su limbazu nostru, o apo pòtziu iscriere colpo di glòtide l'apo pòtziu iscriere bene, no, duncas cun su sìmbulu internatzionale comente tocat, l'apo ispiegadu in un'àtera manera, b'est pròpiu unu Un'ischeda apo fatu po nàrrere ite est sa limba, ite est su limbazu, puite amus sarbadu custu e cust'àteru e poi un'àtera cosa chi in custu triballu apo criadu de sarbare, cioè de documentare sa limba comente est oje. Ite cheret nàrrere? Apo ispiegadu ite est unu prestito, apo ispiegadu ite est unu unu SIRS, si mutit s'italianu regionale sardu, apo ispiegadu ite est puru su sardu regionale italianu in carchi manera, cioè su limba su code switching no si mutit in inglesu su sa commutatzione de s'ammisturu naimus de sa limba. Nois semus in una situatzione in ue non bessende su sardu in totue, in totu sa sotziedade, b'est sa su problema de sa chistione manna de atzapare s'allega zusta po allegare in sardu, no? Duncas ite cheret nàrrere chi puru allegande in sardu, a bortas deo etotu e totu nois, poite semus pensados in italianu, semus impreitzados, naimus nois, no non tenimus prus gana, non non nos benit prus a conca un'allega iveste mancari in sardu o una manera de nàrrere. Duncas, seret de sa grammàtica, seret de su lèssicu, duncas sas allegas, las ammisturamus su sardu cun s'italianu. E cuddu est, sos sotziolinguistas la mutin anticamera, cioè su passaditzu de sa pèrdida de sa limba, no? Duncas deo torro a nàrrere, si non b'est polìtica linguìstica sèria in ue totu sa sotziedade est impregnada de sardu, cherzo nàrrere deo esso de no e b'est iscritu universidade, università, esso de no e b'est iscritu via e carrela, esso de no e b'est iscritu, cioè una publicidade est in sardu e in italianu, o esso de no e su gazetinu, nau deo, mi lu pòmpio in sardu e in italianu. Invece s'imparu in s'iscola no comente aspella cravamos in s'istòria de sa Sardigna, aspella cravamos sa limba in in cuddu cuzoneddu de geografia, aspella la ponimos goi in cudda. No, imparu de sa limba sarda comente materia curriculare, materia curriculare. Un maistros de ruolu, poite cussu puru est de importu mannu, est una dificoltade chi unu maistru podet àere imparande a sos àteros sa limba. Maistru de ruolu chi est formau po fàghere e po imparare su sardu e sa cultura sarda, poite b'est una dipendèntzia culturale de sos maistros chi bi sun in s'oje manna meda, cioè fatu sarbu carchi ecetzione, como inoghe b'est Diego Corraine e gai sighinde, però b'est una sos maistros non ch'arrennessen, non non resessin a pentzare in sardu e a pentzare cun sa cultura sarda e a pentzare puru chi custa limba e sa cultura nostra tenzat dignidade. Non ch'arrennessen, deo apo tentu tantos, a beru degh'annos de esperientzia, in ube allegande in sardu de poesia, goi e gai, e a unu certu puntu sa maistra Incumentzabat a allegare in italianu. Puite ses allegande in italianu? Non ch'arrennesso a m'esprimere in custa manera. Ma puite? Puite su ministeru, deo l'iscio ca mama est maistra, fut maistra, su ministeru imponet, imponet a sos maistros s'allega, s'iscritura italiana e non b'est, non permitit perun'atera, perun'ateru inserimentu a banda su 'e s'inglesu. A banda su 'e su francesu uve est imparau, ma galu in s'iscola, in s'universidade gai totu, non b'est sa cussièntzia, naimos, de ite podet èssere, de comente podet èssere, comente at nau Luis etotu, de importu mannu su bilinguismu dae minores, e pentzan galu chi su sardu potzat naimos fagher trambugare, no trambucare su s'italianu, duncas unu pitzinnu non podet imparare bene s'italianu si imparat su sardu in mesu in mesu, e imbetzes, comente at nau bene Luisu Caria, est in cue sa sa crae, no, cioè si imparan duos codices dae minores, duos o prus codices dae minores, tando an a crèschere Puru prus abbistos, bi sun is istudios iscientificos in pitzu 'e totu custu. Però po totu custu, po podere imparare su sardu in iscola, bi depet essere, bi depet essere s'imparu de sa limba vera e propria, naimos gai, limba sarda, Mi mi consolan sos pitzinnos. A mi nana, poite deo cando imparo s'istoria li depo narrer, custu s'iscriet goi, goi e gai, tando li depo fagher unu pagu 'e grammatica, tando custu e s'atteru. E mi nana, ma professorè, poite no imparamus sa limba sarda comente a s'inglesu, comente a s'italianu? Mi consolan issos. Puite, mi nana, est meda prus dificile a imparare sa limba sarda e non cioè tenet meda medas regulas gramaticales, tenet custu, tenet s'ateru, poi mi nana, est una limba comente a sas ateras, eia, li nao deo, e poi però los saludo e mancari non los torro prus a biere, e cuddu abarrat semper in unu cuzone. De modu, totu cussos pitzinnos, chi no aviana mai mancari allegau in sardu in domo e gai sighinde, torran a domo, dimandan a sos babbos, dimandan a sos mannois, li depimus ispiegare chi un'allega in sardu est un'allega in sardu, chi nonnu cheret narrer padrino, chi non no cheret narrer nonno e duncas depen torrare a mannoi, a manneddu, a jaju, a zaju, a su chi est. B'est totu unu triballu chi propriu b'est triballu de chirca, b'est un'ateru limite mannu chi giughimus, poite si non b'est apuntu totu sa politica linguistica in ue totu chistionat e iscriet in sardu, su limite de no aere su limbazu tennicu Tènnicu, a nois nos mancat, pensaus in italianu, su limbazu tècnicu de su pastoriu, su limbazu tècnicu de sos massajos, de cuddos chi mancari ti podent imparare puru carchi cosa de matemàtica o carchi cosa de de un'àtera matèria, de agricoltura e cantu b'est, no? O duncas cheret puru fata totu sa chirca e su tempus non bastat, eh, su tempus non bastat. Duncas o si a beru si si promovet, naimos, sa limba, s'amparat a beru sa limba cun d'una politica linguistica seria chi no est ne su pianu triennale de sa Regione, ne sa leze vintises, ne sa bater'otoduos, ne s'articulu ses de sa Costitutzione, ne sas dichiaratziones de ONU o cantu b'est poite non nos bastat, Duncas si depet detzìdere comente classe polìtica e comente cussièntzia de su pòpulu, si depet detzìdere de fàghere de sa limba Una, cioè de de pònnere sa limba in totu sa sotziedade, in s'iscola e in totue, comente bos apo nau prima, si nono abarrat semper limitada e acuzonada. Como mi frimo puru si nono poi no at tempus.